Бүгінгі жақтылар, бүгінгі Мұсырбай Мұрзали Болатбеков Азамат. Еще две сладкие. Четыре. Бүгінгі жақтылар, Мұсырбай Мұрзали Жабатар, Болатбеков Азамат Ресей. Даярдансын Андрашинов Евгений Умаматов Мырзаханов. Алтон. Мұсырбай Мұрзали Болатбеков Азамат. Адрин, дай этот просто мамай, переболот, полковник, я не люблю, дай нас. Финал ашықтан болғандар, финалистер, 6-шы кемерді өткен ол, 6-шы кемерді, финалистер, 6-шы кемерді.
그럼 벌써 왔는데? 아베레드 지금 시기로도 모르는 것 같습니다.